ពីចារណាឃើញតែអានិសង្សនៃខណ្ឌទេវតាដោះរមែងមិនអាចស្គាល់ទៅប្រតិបត្តិដើម្បីរួចផុតចាកទុក្ខទៅបានទេដូចជាមនុស្សយើងចឹងដែរកាលដែលបានអានិសង្សរបស់ខណ្ឌអ្វីទៅជាអានិសង្សរបស់ខណ្ឌសុខសាមណោះសុខវេទនីសាមណោះសុវេទនីដែលកើតឡើង ស្រ័យរូបអស្រ័យវេទនីអស្រ័យសញ្ញាអស្រ័យសង្ខារអស្រ័យវិញ្ញាណនឹងគឺជាអានិសង្សរបស់ខណ្ឌការបើបុគ្គលជាប់ជាមួយនឹងអានិសង្សរបស់ខណ្ឌបុគ្គលនោះគឺមិនអាចឃើញនៅព្រះនិព្វានបានទេគឺរមែងនៅជាទុក្ខណារមែងយកនៅក្នុងអវិជ្ជាទីសេចក្តីល្ងង់ព្រោះមិនបានស្គាល់នៅទុក្ខរបស់ខណ្ឌ ឃើញតែអានិសង្សរបស់ខណ្ឌតាមពិតនឹងតោងរបស់ខណ្ឌនឹងមានច្រើនជាងអានិសង្សរបស់ខណ្ឌអានិសង្សរបស់ខណ្ឌនឹងគឺសេចក្តីសុខសាមណោះឯកើតឡើងអាស្រ័យរូបវេទនាសញ្ញាសង្ខារនឹងវិញ្ញាណតិចតួចនឹងសត្វលោកជាប់ជាមួយនឹងអានិសង្សរបស់ខណ្ឌតិចតួចនឹងណាស់ ជាប់ប៉ុន្តែទីដីទុកដល់ច្រើនរបស់ខណ្ឌសត្វលោកមើលមិនឃើញទេມັນធ្វើឲ្យជាច្បាស់នៅទីដីទុកនឹងទេសុខវេទនីតិចតួចមិនដើមគ្នាចាំបានត្រូវការនៅសុខវេទនីនោះណាតែដល់ទៅអានិសង្សអានិសង្សដែលមើលមិនឃើញអញ្ចឹងវាជាអវិជ្ជាណា បើតើមានអានិសង្សតិចតួចនឹងមើលមិនឃើញថាអានិសង្សនឹងវាប្រែប្រួលណាផលរបស់ខណ្ឌដែលកើតឡើងអាស្រ័យកុសលវិបាកនឹងអាស្រ័យអវិជ្ជាមិនអាចឃើញអានិសង្សនឹងថាជារបស់ប្រែប្រួលទេឃើញអានិសង្សនឹងគឺជារបស់ឋិតថេរចឹងទៅឬក៏អានិសង្សរបស់ខណ្ឌដែលបានកន្លងទៅផុតទៅ ក៏ទៀមទាត្រូវការកើតឡើងទៀតចង់បាននៅទីដីសុខក្នុងអនាគតតែមិនបានដឹងថានៅអនាគតនឹងក៏គឺជាខណ្ឌដែលបរិបូរទៅដោយទុក្ខនឹងគឺអត់បានដឹងទេទីដីល្ងងនឹងប៉ុន្តែដល់ទៅសិក្សាទៅធ្វើស្ដាប់ព្រះធម៌ក៏និស័យគ្រប់គ្រាន់ណា គឺអាចឃើញទុកច្បាស់ឃើញអានិសង្សច្បាស់សូមដីសុខសោមនោដែលជាអានិសង្សរបស់ខណ្ឌតិចតួចនឹងក៏ឃើញទៅជាទុកវិញបានពីព្រោះបានឃើញនៅទីដីសុខតិចតួចរបស់ខណ្ឌនឹងក៏គឺជាសុខដែលកើតឡើងក្រាន់តែជាការ រលត់នៅទុក្ខវេទនាស្ងប់រងាប់នៅទុក្ខវេទនាមួយគ្រាមួយគ្រាប៉ុណ្ណោះនៅពេលដែលទុក្ខនឹងវារលត់បន្តិចទៅមិនទាន់កើតទៀតសត្វលោកក៏សន្មតថាជាសុខទៅគ្រាន់តែប៉ុណ្្នឹងទេការពិតសត្វលោករស់នៅជាមួយនឹងសេចក្តីទុក្ខរស់នៅជាមួយនឹងភ្លើង ក្រាន់តែភ្លើងរលាកហើយចឹងទៅក៏ដកភ្លើងចេញមកណាហើយដាក់ថ្នាំបន្តិចទៅហើយអុជទៀតទៅអុជហើយដកភ្លើងចេញមកណាហើយដាក់ថ្នាំទៀតទៅប៉ុណ្ណឹងអាដែលហ្នឹងហើយចូលជំពាក់ជាមួយនឹងសេចក្តីសុខពេលដែលគេដកភ្លើងចេញទៅហើយប្លែតហ្នឹងចូលជំពាក់នឹងសេចក្តីសុខហ្នឹង លោកពូថាចុះជំពាក់នឹងសេចក្តីសុខដោយការអេះរមោះរមោះកមស្រែងខ្លួនអីនឹងឬការរមោះពេញខ្លួនហ្នឹងឯងដីសុខប្រកាអេះរមោះចំកមចំរមោះចំក្បាលរមោះដោយចំទៅចកទីនឹង រមោះខ្លាំងទៅអេះចំរមោះហ្នឹងទៅវាស្រួលស្រួលអេះរមោះហ្នឹងក៏ប៉ុន្តែអាស្រួលហ្នឹងក៏វាមិនស្រួលដូចតែអត់រមោះដែរស្រួលព្រោះអេះរមោះហ្នឹងណា
đôi thay nè ai là mong nắng là thắng ai chạm đâu bị sưu lại hiện nhôm mong ba mong ai nắng ai chạm là lại nụ mong nắng tới bị sưu rồi hô đáo nè là mong khnòng nắng ai nụ đáo thì thôi đai ở xây mới dùng nạp ai khnòng rục ai tới chẳng tới có bị chạm ba là mong nắng mà đó bị sưu rồi cậu bình tái sưu thật sưu lưu chiên ác ca đồ mô tế đào tế ác ca đồ mô thì sưu chiên nâng chẳng này em đồ mô nâng ác miên trâu cả làm bây ca đồ mô còn to tiết thế xong đấy em tới bị sưu còn bán kết thà nhóm mình chăm chia đồ mô nâng thế trộp tục đồ mô nâng còn bán em rồi dục một nâng xung án còn nó có em bán làm màu mày nè mày nế chắc ở miền che tận nhà mùi tháo là món này mình khêu tay chân vào một mọt non nè ấy chân mình chọn chia nè ao nam bắc là món mình lê ấy nắng chọn lê tê tục là món còn em sưu tập sọc tất em là món tê mình để ta kế là ngôn đó mình ăn tê rốt bạc nâng tha sưu ấy mà chồng phải cho màn tịt nâng thì mình sưu ấy chi là ọt ca rô của môn nó chẳng hả giang nà mình dự đây sóc xong mà nó là sài a đi xong là bọc hàn nâng thì tịt tua chứ tịt tua chứ đố để em là môn chồng khá ba là môn đòi chồng phải cho tịt tư nâng đây sóc ca là đôi thuyền chẳng còn đã đọc đại Phật nó là một tiền bằng việc hàm nâng chân đai nông ca rút nơi nông chỉ vật ta chụp bọn sai và chạy buồn trai trạc trâu gọp chết đâu có mê sẽ đầy sọc tư thì rưu này mình gọp chết rưu này mình trâu chết nó bị tràn rưu có đầy tục tam lâu nơi thì chia cho mong ta cài tập học nâng nâng thì chả nâng đầy tục nâng chả nâng đầy sọc miền tư nâng tịch nâng nông thủ bật chạm ngày đầy sọc nâng tục nâng ọc mà khỉa thế đầy tục nâng bị chả nâng chiền đầy tục nâng bị chả nâng chiền cực cực nghe tầng ốc người ta tay người ta xù nghe chụp tàn tù sập đây đó là đây mấy cây sắp sắp bài ở thắng nhầm sắp tụng mà là nghe nâng gây ạc chất sắp tụng mà là nghe nâng gây ạc hà thơ nâng gọt chê tà xung gọt hà sắp tụng gọt nâng bài chỉ tục nâng khăn, sọc nâng được khăn ấy mấy cổng đăng đa ta tha sọc phải tục xa mà khí trai hoa tới nhìn bởi vì anh chết thì cha mà tôi đứng sẽ đầy tục ập miên xa mà khí tới xây cho làm chuyện tục cho làm chuyện á bình đa là lấy tôi chết thì dây khí nhóm sọc phải tục sọc ngay vì xa mà khí xa mà khí xa mà khí xa mà là ổ ấy tại cái nó vừa bán mà tục nâng vừa mở rồi cái lâu đầy sắp tầm mặt khám nè nè đầy sắp tầm mặt khám đo mặt khám không chứ chứ thà mặt khám để cho không hỏi tịch tê cái đầy tục nâng mở rồi cái lâu đây thấy nơi không xong xa rồi gọt nắng tiền kia rồi nơi không xong xa rồi gọt nắng mình chọn tay nam tiền xong xa rồi gọt nắng rồi cho chúng ta nâng gì đây sọc mặt hàm nâng tại đâu để cho chúng ta nâng gì đây sọc cùng một mặt hàm nâng ổ bà má nữa nữa cho chúng ta nâng gì đây sọc mặt hàm nâng phần tay mình ban khơi tốc mà rơi cả lâu nó nâng nguyên mạch đá vì ạc trái đó thì vì rô tha để sạc lô chong cho chúng ta nghiêm nhàm được khả năng khăn pram nâng đó cho chúng ta nâng sọc tích nạc còn tại vì chuộc chỉ mua những sự đầy tốc và chả
bàn sọc từ mũi tục đào từ cây sẽ cùng đường hay nơi con sông xa là qua thanh nơi nơi cả chim mà nuôi chim tê và ta đầm bay sọc đầm bay sao sọc hình chẳng đó nữa các bạn thấy hà chưa sọc phải chắc là chưa từ mũi tới bà này chưa từ mũi để tục đào từ cây sẽ cùng đường rồi tại vì chào kia thì smile kia ớt nơi nó mới trình đây nhỉ nơi con sông xa là qua sọc lâu dưới nơi trình đây nhỉ bởi nơi trong sáng xa là vọt màn màn sọc cả mũi màn tốc đó là cao sẽ còn buồn nữa bởi nơi chúng nuôi mình nhớ về ấp nên chúng đánh ấy thế đặt mà rồi tới chúng đánh cho mà riêng một bên khát mà rồi bàn vụt một bên cho mà riêng là anh chẳng việc khát lắm á nhà đâu trong sáng xa là vọt nâng chẳng ấp nên bàn sẽ về bàn thực tục nên chia khát miền chiến khoa sông bay sắp rồi bắn cả say sắp rồi ớt á nước nông cầm nát nở rộ ớt á vì chơi nở rộ cư chiến nở rộ bè ớt miền sẽ đây sắp mua chẳng lọc và bắn cả say sắp rồi ớt vô sắp rồi đây tự nhiên khử nhiệt vô nhưng là ca chiến mà nô ca tốc sắp chật rừng ra trục bạc giang cầm ớ bật tay nơi miền tê đầy lỗ á sầm ram lộ hộp chai chân teo chụp cô đặt nam trâu on thu một tết chứ ba thôi mình miền tê thu bản ti chân tài là hố to thì do thương dương từ que từ ca cột băm đòi lục tên đòi đào mặt ngay bay rơi lục tên bay rơi đào cả đào còn mình đâu mới là tê chân lo đỏ thì đỏ đào đỏ một thao đỏ một bật ấy nó ngớ mình sẽ đầy sọc chân lo không ngọc lết đà còn mình phải ạ bị chơi nở rộ nó nè để cho một thằng ạ bị chơi nở rộ nó cứ chia nở rộ này ọt miên chuyển lọc bao giờ đầy tục nó cứ thả sẽ đầy tục ọt miên chuyển lọc ở lại nà miên sọc bản tình nè miên chia khla rộp sọc thì một phân cả thay sọc ọt bản này trầm tài lộ hạ cùng thi nở rộ ấy nâng á sẽ thay bọt buồn mẹ còn tự lịch vì một tiệc ở bạc tiệc mây mơn xin nằm vì bạc tiệc mà đó một tiệc gánh mây mơn xin nằm sài bàn tầm mẹ bằng mạc tế tụ xạ mẹ sao nấm vì chân nét nông tê để lịch cho tự khăn nông bạc tiệc để thông để chìa tật lì đào chiên lô hạt hiệp xên xên nấm ai xa mở rộn lực nông nâng ớt của lì tê ai rộp rồi còn mơn chân ăn nâng chân là xưa tham nhiên sẽ đầy sốc ấy mà chân lọc màn tì tế ớt tê chân hả nâng á khăn ông xong xa rồi vọt nâng miền chiếc khách nhưng ai thật tư ở nữ tô rộ bọc khăn tô rộ bọc xong xa rồi vọt cường tư ba tắc của xa là cam bọc bọt là khuôn tổ tết bao nhiêu người nhớ nên bà ca xem xìm trâu tự tư nơi thói nơi tốt nơi khàn nâng bạc nâng hay tự tư to đấy chứ mùi nên sẽ đầy sọc bàn thật chứ mà nụ bàn hộp bài trái bàn xùm ràn lộ xưa tự tư to đấy chứ mùi nên sẽ đầy tốt nông khàn ở độ thái xmà khí ấy nó ọt đấy nhiệt nhôm đại là thà mà kia này dây thà ta từ đây thì mua khi ông ơi nhưng mà ở bài hồ ngày bay về ở lôi chai tại mà ngày chạy bay được vật gặp bay được hai rồi rất thì non con nó ngày bay đơn không mặt ngày mà liền đá thái bàn phục rất hay kê từ lúc ai hồ bài chạy xâm ra hàm sử lên chân bằng tay mặt ngày thì chạy lắm tại phi bay được vật ấy phần năng đâu do sự đầy sọc rốt bài chai để kìm chậm lên thế tập đầu thế người ta tập đầu rồi ấy ngày thì quay tì bay đồng bò tổ khóa ngày thì thẹt bay chương người ta thì chụp thẹt đó gọi bài hộp ra tập đầu rồi tập đầu thế người ta đầu rồi là ngôn kỳ hai nâng được nông xong xa rồi vọt nâng men phần năng tê men ô phà ma phần năng tê lực nâng tự tiết lên nâng bàn đầy thả mấy bàn đầy thả kia ai sốc
แต่มวยขันแปรมนั้นเอาสกุเวตนี้แต่มวยจะตกกุเวตนี้รอบปอนรอบเมินรอบเลื่อนขนาดตกกุเวตนี้ชราหนักจะมองเลยง่ายจะมองคนตรอนนะเต็มแต่ซาซัลจะมาราสิได้ละอชราได้ปีไงนี่ต่อเติมเชี่ยวกะละอสมราบเยอะเหนื่อยลึกเป็นบนตัวซาลำใบรูปพอจะตกเติมไงนั่งคือหยุดไงแต่เยื่อบางชีวิตโรคเนื้อบรรทออีกไงมาเซลมันต่อเติมปีต่างเจ็ดสมาธิใบหยาโคลนคาต่อเติมมาอันนึงเป็นนึกได้ละอ๋อเหนื่อยลึกดำใบสมราชเนื้อก็ไม่เชื่อคือเปรี้ยนแต่ปีเนี่ยนกตกบานเคยโตกระบอกปัญจคันให้ปัญจคันนี่คือชีรมโมคือจิตกองคือจิโรคือจิตโมคือจิตตุกนะคือจิตเครื่องอย่างไรอุปตรุกรุบแบบยางปัญจคันคือจิตเคลื่อนเคลื่อนกับนายชาวกับนายใบกับนายตะกับนายปัญจคันนั่งเมียนมันจะได้ตกชันเลยนะนายเมียนการเลยนายคงตอนจังเต๋อคือจัดตามสมาธิสิได้หล่อกรุบแบบยางต่างอ่อนหยดโยนต่างอ่อนนี้มันตรัมได้สมาธิสั่นได้สมาธิคุณธรรมกรุบแบบยางมันตรัมแต่กุศลขณะสั่นลงได้กรอนแต่สั่นนั้นหยดโยมเชิญมาวัดสมาธิปีกสองจังเตอร์เจี๊ยสมาธิและวีระเตะนกแต่ดาวกาเคยตกตกน้ำวิววัดสังสามไปสิได้ละอ้อคือที่สัมปัตตวีเดตมุสมาตีนดาวคุณโทษในการลางปีกาสนับกรุปกาตังอ้อคุณเลยนายคุณตรอนปีสังสารวัดสมาตีนในสิได้ละอ้อรอบตั้งปีกิริยาเรียนตรงจับบองในสิได้ขังกราวกาเจ้าจุนเปะการอบรมเช็ดแหลกบังทนเพียรต่อสมบัติบานบริจาคแหลกบังในใดสักตอนเนี่ยดตีให้บานสมราอบรมเช็ดเติมหนุนน้องเพลย์สมัครให้นั่งวิปัสสนาจันเตอร์นั่งสับสนกายจิตกาสมาธิเนี่ยบุคคลนั่งสมาธิตรงบานเคยตกตัวระบาดปัญจคันมาจากบ้านเคยตกตกระบาดไปอย่างคันใช่ไหมจังตู้สิได้ละอ้อก็มันดันไปคันนั่นแหละอัดเลียนชายชาวบรรทออเตียนหาตาเทียมเฟื่องบนนั้นเติมเติมแบบน่าอย่างน่าเติมแบบเทียมบานศพเฟื่องบนนั้นแบบเทียมบานชั่วเหมือนใช่บางเทียมบานศพอัดชาวอะไรยังไงปีโปรไอโปรบางเคยคันนั่นคือจิตตกคายนอกมีเรื่องไอเติมชาวเกียรติเงียบอยู่อับเงียบชาวไอท่าเปิดบอลถึงราศีไรหล่อถึงไรชมบานสอบน้องเกียรตินาไอเกียรติแรงชาวนั่นโปรบางดันไรเกียรติฉบับไรโคไรกาติจารณาตามโคเตียนเติมท่าน้องเลิกไม่มีกำลังเลยท่ามีแต่กาคาดังกาดังลดมีสิได้ตกโดยจะการการล้างในระบบก็ไม่ดังจังอ่ะคุณมีแต่สอกไอ้ก่อนแต่บานไอ้สรุปมันติดดังจังเตอร์แต่หลังจังเตอร์อาจมีเตรียมเตี๋ยสมัครนานาต่างอ้อบอกที่ระบบเคลื่อนอาจมีเตรียมเตี๋ยรูปเล่นเล่นรูปภาพเปียประสมมัดนุ่มสมัดเตวดาสมัดตรงมันโลกไอ้เตี๋ยเต้รูปบานเคยในสับกรุบในตู้ระบบคันตะไคร่นอกจำปัดเตาตาไว้เอามาคานนั่งเตี้ยมาคานนั่งจิตตกก็หายนั่งจำปัดเตาตาไอเตี้ยตรงนั้นนะในคนตะบอดิชาตังอ้ออ้อชงเอาอยู่เรื่องค่ะยำเทือกบอมนั้นตะขนาอย่างไม่ไอเตาไอเชื่อแต่ซับไอเชื่อแต่บอมโอ้ในเชื่อแต่ใสหรือหรือไม่ในเตี้ยได้ย้อนเคยท่าคานดังปรามนั้นคือจิตตกไกลเลยนี่เถอะคือจิตตกดอกไกรเลยอย่างแม่เมียตาเยื่อหนึ่งเมียนเจ็ดไอ้นาแบบนาดันใบจูบคันติด
chẳng chịu khăn nằm chết nê chết nô tiết vì ọc miên chết nâng ơi ọc miên chết nâng ơi và chẳng tới vì ọc tất chết nông ca bùm ra khăn đèn ca bùm ra khăn nông ta chịu bao này chết và đôi chế ca bùm ra khăn nông là nà cốt nữa chụp đặc biệt bùm ra khăn nữa nà cốt thì chết khiêm xong bùm ra khăn tiết ấy tiết nếu bà sân chưa bị lệ lâu miên ở đây dù mẹ mình toàn cát lan và cọt tế và nơi mà ra khăn tiết tôi mới gì nơi tại chê tần na cát lan nơi phần nhá miên chê tần na đừng bay lên tới và mà ra khăn nông phai chịu bọn nông ở na cốt ấy bằng to biết tế ớt thế được rồi bàn khơi khăn nông cứ chịu tốc rồi hãy ọc ngài sao mình to từ tiên khác khi ông thôi bọn để mấy ảy trời ơi tật mà nó ngài trời ấy nó rồi ọc miền kết ấy cái rồi bàn khơi khăn nó chụp tục mẹ đã chết thầy sao là khi ông thôi bọn để mấy bàn về trời từ mấy tật mà về mấy bàn trời nó còn tí ở toàn khơi tục rồi bọc khăn nó chết thầy sao là nó người xa mạc nên nâng thà lên chạc tê ấy mình rớt chào tiền tới nơi cho cả lại nên nơi xu tiền hạt nhóm cư rớt đi mình cư rớt nè nơi xu nào cả lại nên tích rồi hạt toàn school an ở kia rồi bắt lên là chè mối với rùm sợ rùm rùm nè chè sức bài chè sạch chè sẵn đau rùm tiền hành tê nhé hạt toàn school cầm lăng lên cho bắn và nơi xu tiền nè lấy nếp lên chè đọc tiền nhóm nhóm cư rớt đi mình cư rớt nè mẹ đã vô cho bác nè mà chạm xua về đi miên trở lọc và ông và lại ná chạp rốt cho người luôn thầy giang má mẹ đã ban khơi tốc và đã bọc bàn giật hàn mấy vừa ọt nhớ bên hà nâng trời tây ná cao một tí tây bệnh một tiên vừa ọc miên chứng nói là tây ná là ọ chiên đâm cao một tí các bạn xin rách nơi bè nơi tiên thì ở mình là ổ chiên nâng cái lạy nà của nó so ta chỉ cái lạy lương chết nở rộ miền lương chết bao chúng tôi khơi chết cho mắt từ lương nở rộ rai của ai miền lương đây mà đo khăn mà nông ní miền lương đáy đáy lương khắc có bọc cọp nâng khắc lương khắc bọc cọp tì nè miền lên cái lạc mình ai mơ khơi nằm nơi kế lên cái lạc thế nè này dưỡng mơ khơi nằm lên chết thần thô thần thơ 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 lên ấy nắng nhưng ai khơi bàn tại lên cái lạc nơi sạch mình ai khơi bàn thế có thể quan nhá bạn ai khơi lên cái lạc nằm tự bàn ấy lên cái lạc nằm chỉ mất được trăm cái chết mình không ai một tí ai bị chơi nở rộ tí chết hình chăm thần thô thần thơ hình chăm hay khắp bao đôi thơ hình chăm lên cái lạc nâng chất bọc dưỡng thì viên tiền tên của hỏa lòng mất nữa nâng thì đầy tục rồi cái lạc nâng lên tư chủ rìa nè cực công thì che rô rìu dọc ngày nâng cái sạch lâu lạc mơ ọt khơi nâng chủ rìa tục lên chiếc lên chủ rìa lên chiếc thị lên mô rộng nạc nâng ọt khơi tê mơ ọt khơi nâng nên nói xa tại ọt miên phần nhà chẳng là nó lên cầm buôn tại xe hai mẹ đại ban khơi lên cầm buôn nâng chứ bắt lên chiếc chỉ đi chiếc thì nâng mò rằng nạc hai thai em lên thì lạc mùi tiết chứ bắt ta miên nguyên ấy trâu xin nhò thạc hiếm trâu rốt tâm à rồi bạn tạp hòa vô là hai nó cứ ọt miên kịch trâu trâu rốt và lại ná ôi là ơ chiên tập can tiền phát lịch tập bồi của bệnh được tiền đơn tế hay đồng nai tập can bệnh được tiền khi bộ cô nốt khơi lên nâng sắp mắt nơi nai đừng lên nâng nâng tập can lên nâng cứ thuyên bệnh được tiền bạc ở đời nâng tiền nâng đôi chỉ ca rốt chân nhìn tí lên cùng nốt lên từ ai đừng tuôn ai bên lâu rốt tự nhiên ai khơi ba là gì thế tại lên cho những tí bánh và khăn á thì mà cho những tí bánh và khăn cái lê mơ tí đợt tây hoặc khơi một lâu đi cao một tí khơi khăn nâng chịt tốc nâng và khăn nâng cứ bạc vì ở đây dù mẹ nâng và tao
นั้นในทางโมทารถเจนอย่างปีปัญญาคำรถเจนอย่างปีเพลิงเชียร์จิริชีที่นโมระนัดในตรองเลยค่ะมันประกันในคำนั้นหรือก็มันเคยในเพลิงตกเพลิงแต่แรงนั้นทางจิตเคลื่อนตรองแต่แรงนั้นแบบบาคลีเอาชูไอหนุ่มบักเพลินเจนปีปัญญาคำคือเนื้อแต่แรงนั้นเลยจ้ะเกียรติโยมสนาเปิดโทรเตยทารถเจนอย่างปีเพลิงตกเพลิงอยู่แล้วแต่รถอย่างนาเตยขยมนั่งอ่ะเปิดบอมปัตนาหรือเปิดบอมปัตนาก็ไปไกลได้เปิดบอมไปไกลได้เชี่ยวปานิชัยแต่เรื่องยิ้มเนื้อไปยาวเนื้อลายเนื้อเรื่องไปยาวจำพอลบักบอมนั่งคอยพอลเลยจังนั่นนะอยู่ตีดแต่ปัญญาเรากัดเชี่ยวบอมนั่งตีดปัญญาได้ใส่บอมปีบอมได้เลยนะเรากัดจริงนั่งตีดเตี๋ยตระกาบานสนามนั่งคือปัญญานั้นเคยเคลื่อนเคยเคลื่อน